depi laba, pou motosiklet. Mo rod sipor motosiklet. Mo sipor motosiklet, mwa, mo abri isi. Donk, mwa, se pa mo kraz akselerater, se pa mo pey frin. Mo pa kapav dir ou. Mo trouv mwa nek la. Mo trouv mwa nek rant la. Se pa mo trouv loto nek kraze, mo korek. Ou ti tousel dan loto la? Wi, mo tousel. Setadir ou pa'nn resi pez frin, ou rant dan miray la mem. Mo pa sir, se pa mo resi pez frin, se pa mo kraz akselerater, mo pa kapav dir ou. Parski letan mo rod sipor motosiklet, parski ena loto ankor ti pe. Oh, me motosiklet la ti pe double loto la. De motosiklet, zot pe fer rali, zot pe ale, zot. Letan ariv lor kontour, letan ariv lor kontour, zot pa serne tandans, zot pran lor laliny la, zot ale. Zot double, zot pe double, zot. Sakenn pe double so kamarad. Donk, dan laksion, ou pe esey evit li la, ou non? Mo pe esey evit li parski mo deza anvi fer kontour. Me la, kouma dir, soz, mo perdi kontrol ou? Mo rod sipor motosiklet, mo sipor motosiklet, mo sipor loto, mo sipor mwa. Mem mo pa kone mo sipor ale. Sa, mem mo ale, mo ki'nn atire la. Zafer ou? Tann tapaz. Tann tapaz ki fer la. Bon, li ena aksidan. Nou pe gete, gete la, nou. Kan ou vinn la, ki ou'nn trouve ki ti ena? Ah, kouma li ete la? Tou kraze. Kondikter la ti ankor dan loto la kan ou vini? Non, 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 fini sorti. Fini sorti? Apre, fini pran. Pa blese? Non, pa non, non. Apre, non, li pa blese. Kan nou trouve, li.